Hasubiye kwibonekeza ubukene bw'isukari aha mu gisagara ca Bujumbura, nkuko imboneshakure yanyu ya BTV yavyiboneye mu karere itandukanye, bikongera bikemezwa n'abaguzi hamwe n'abadandaza. Ubu rero twarahagaritse rero kugira iyo sukari, no kubura isa n'iyabuze kweri mwa kino gihe ntitukironka. Ntituzi rero na twebwe impamvu kweri uko vyaba bimeze. Oya, nta sukari dufise, kandi haraheze ikiringo kitari gito ata sukari dufise. Abajejwe kuyitanga, nimba yoba ihari, bogerageza bakayitanga nk'uko vyahora, ikaboneka kugira ngo abayikeneye bayironke, kuko isukari irafasha kandi ibikenewe muri vyinshi. Aje nje mu Kigobe, nariko ndayihiga mu Kigobe nayibuze. Ndinze nza ino mu Nyakabiga kuyironderayo, ni kuvuga ko nayibuze ahandi hariya mu Kigobe. Umva, ntivyanyoroheye kugira ngo nshike ino, ni déplacement ndende. Abo banyagihugu basaba abajejwe intwaro gukurikiranira hafi ico kibazo, kuko bibasubiza inyuma. Twebwe ico twosaba ni uko twoyironka, kubera isukari ni ikintu nyene ca ngirakamaro ngaha anya. Kiyaja kurondera ikintu ntakironke, urumva ntibiba bimeze neza. Arashobora guca agenda ataguze n'ibindi, akavuga ati ndaja kubironderera ahandi, hari igihe noronka. Ico twe twosaba nuko gusa yoboneka, tukayironka vyoroshe. Bukuru Françoise ajejwe ubudandaji, kumenyesha amakuru no kumenyekanisha ishirahamwe Sosumo, ikigo ca hano mu gisagara ca Bujumbura, avuga ko ikibazo kitari iwabo kuko tahinduye uko bahora bayitanga, ndetse ngo n'umwimbu wariyongereye. Ico kibazo sindanacumva, sinumva n'ingene umunyagihugu bavuga ko atagira isukari muri kino gihe. Twebwe umwimbu wo kuboneka wariyongereye, ndetse turaronka n'iva hanze nyinshi nyinshi, kandi ubu turayifise cane. Ikimenyamenya n'amadépôts yacu ngaho aruzuye. Abo bashobora kuba bivuga bashobora kuba mu kwezi bataraba servis, birashoboka, kuko urumva twe dufise programme mensuelle, ni ukuvuga chaque zone ibipanze ku munsi wayo, ku munsi wayo. Je nibaza ko tutayicaye Sosumo no kuko twese uko turayitanga, kandi umuntu avuga uko ayibona yireba. Uriya muguzi ashobora kuba ayibura, ntaco nokivugako. Mugabo uburyo yiburamwo ntaco mbona. Abo bajejwe intwaro mu mazone, mu maquartiers, mu makomine, aho gucika ngo nibo bari gushobora kudufasha gucishura. Ivyo biruko mu gihe mw'ishirahamwe Sosumo bimbuye amatoni yababa 19,600, mu gihe hari hitezwe amatoni 18,000.